Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo Sobat Sanak semuanya, selamat datang kembali di channel Banjar Alkisah. Di video kali ini kita akan membagikan riwayat Wali Awang Al-Banjari atau Tuan Guru Haji Masrani Gambut. Selengkapnya silahkan simak video ini sampai habis. Wali Awang atau populer dipanggil sebagai Guru Awang dan Abah Awang alias Tuan Guru Haji Masrani bin Jalak yang dikenal sebagai wali zat-zat yang mustajab doanya hanya dengan menyatakan kabul, kabul, dan kabul. Beliau lahir tanggal 29 Maret 1932 Masehi dari seorang ibu bernama Rodiah binti Taruna di Gudang Lukah, Desa Makmur, Handil Masjid, Gambut. Kedua orang tua beliau dikenal sebagai orang kuat beragama dan dekat dengan ulama. Di antara ulama yang akrab dengan Tuan Guru Haji Adnan yang bergelar Wali Awang. Ketika beliau berumur 2 hari, Guru Adnan datang ke rumah beliau untuk mendoakan dan mengusapkan air liurnya ke beliau. Kata ibu beliau selama mengandung tak pernah merepotkan dan bahkan ketika hamil hampir mencapai 7 bulan, ia selalu dihampiri rembulan. Setengah riwayat diketahui ketika beliau berusia 6-7 tahunan sempat sekolah di madrasah di Tatah Lukah, Handil Masjid, Gambut. Kemudian melanjutkan menuntut ilmu di pondok pesantren Darussalam dan sangat dekat atau mungkin berguru khusus kepada Guru Padang alias Guru Haji Salman Bujang atau Tuan Guru Haji Saman Mulia, paman dari Abah Guru Sekumpul. Juga berguru kepada Abah Guru Sekumpul atau Tuan Guru Haji Muhammad Zaini Abdul Ghani, baik secara lahiriah saat masih hidup maupun secara ruhaniah saat sudah wafat. Ketika dianggap cukup belajar di Darussalam, beliau pulang ke kampung halaman dan mengajar di Madrasah Hidayatullah Jannah. Beliau dikenal para murid sebagai guru yang baik, penuh kasih sayang dan suka menggembirakan. Tak berapa lama jadi guru, beliau kawin menyunting Hajah Khadijah binti Kuwaili sebagai istri yang masih ada hubungan keluarga. Buah perkawinan menghasilkan 5 orang anak, yakni Hajah Sakdah Ratu, Hajah Ausiah Darmawati, Hajah Arbainah Habah Rabi, Hajah Hafsah, dan Haji Zainal Abidin. Di suatu waktu, beliau ikut undian haji untuk pertama kali. Dan tak disangka beliau dapat undian tersebut. Dan diberangkatkan haji ke Tanah Suci Mekah. Sepulang dari haji, beliau mengundurkan diri atau berhenti dari mengajar. Banyak berada di rumah untuk khalwat dan ibadah. Waktu siang, beliau banyak melakukan puasa sunat, sholat isyraq dan sholat sunat duha. Waktu malam, beliau banyak zikrullah, sholawat, sholat sunat tahajud, sholat sunat witir, dan membaca Al-Quran. Dikatakan Wali Awang karena beliau dalam menerima tamu yang datang dari mana saja. Beliau menyambut hanya di muhara lawang atau depan pintu. Tidak memperkenalkan masuk kecuali orang-orang yang benar-benar beliau sukai. Para tamu kebanyakan hanya duduk di pelataran atau teras rumah beliau dan satu-satu antri secara bergiliran mendekat ke muhara lawang. Melihat kebiasaan beliau begitu, ada kemudian salah satu jamaah ziarah yang menyebut Wali Lawang. Lalu dalam perkembangan selanjutnya menjadi Wali Awang. Versi lain, beliau disebut Wali Awang karena ketika beliau bersepeda melewati jalan setapak yang becek dan berlubang. Sungguh aneh, sepeda beliau seolah berjalan cepat
mengawang-awang di atas jalan, seperti tak menyentuh rumput dan tanah. Gara-gara kejadian ini sering terjadi, sehingga masyarakat sekitar beliau sepakat menjuluki beliau sebagai Wali Awang. Wali Awang sebagai ulama yang sedang dan sudah mengalami kharikul adah jauh hari. Kharikul adah artinya kelakuan di luar kebiasaan normal, atau istilah lain zatjab atau masdub dan syatohat. Adapun zatjab didefinisikan sebagai adalah suatu keadaan di mana hati seorang hamba menghilang dari kesadaran tentang kejadian-kejadian karena tersibukan dengan Allah yang hak subhanallah wa ta'ala. Beliau telah tertutupi oleh tirai yang meliputi dirinya. Pada saat itu keadaan dirinya lebih dekat dengan alam ulwi atau alam langit, atau akalnya yang basyariah atau kemanusiaan telah diganti Allah dengan akal yang robbaniyah atau ketuhanan. Kemudian satohat adalah kata-kata mabuk perjalanan suluk seorang sufi untuk mencapai makom fana wal baqo. Beliau memang sudah mengalami kharikul adat, zatjab, dan satohat. Dasar lain pada orang biasanya atau tidak lazim tingkah lakunya. Ujar beliau, aku mun ada orang bailang silahkan haja, tapi aku jarang menemui. Rancak bila ada orang bailang pasti memberi duit lawan diaku. Untung aku baisi guru nang membimbingku, yaitu almarhum guru sakumpul. Sidin mun aku tak salah ditagur Sidin lewat alam batin. Rancak aku bila diilangi orang pasti diberi duit, tapi aku baisi guru. Jadi Sidin madahi aku, mana duit nang halal, mana nang subat, wan mana nang haram. Adapun nang haram disuruh Sidin bakar duitnya, nang subat disuruh Sidin tapas, wan nang halal disuruh Sidin bariakan lawan anak angkatku, lawan bubuhan kampung sini. Aku kada memakan duit barian orang, ada haja Allah Ta'ala nang memberiku rezeki. Namun ada sebagian orang tertentu yang beliau terima sebagai tamu dan masuk ke dalam rumah beliau. Sayangnya kewalian Guru Awang jarang ada yang tahu, hanya orang-orang tertentu saja. Padahal beliau bukan wali mastur atau tersembunyi, tapi wali yang sudah penglihatan kisi dan maknawi. Beliau dalam kutipan manaqib dikatakan sebagai sifat kasih sayang, juhud, penolong, pemurah, ramah, dan tawadu. Karena Guru Awang adalah seorang wali dan disebut sebagai Wali Awang, sudah barang tentu banyak karomah beliau. Di antaranya beliau sering sembahyang Jumat di Masjid Al-Koromah Martapura hanya dengan berjalan kaki dari rumah beliau di Gambut. Tapi anehnya beliau lebih dahulu sampai ke sana daripada orang yang berkendaraan menuju masjid yang sama. Bahkan beliau sudah lama tiba beberapa jam. Ada juga karomah beliau yang lain. Banyak jamaah haji dari Kalimantan Selatan yang melihat beliau tiap tahun menunaikan ibadah haji ke Haramain atau Mekah dan Madinah. Padahal beliau nampak berada di rumah saja. Semua menjadi kehendak Allah. Maka tersebut juga sebuah cerita, ada lagi seorang ibu yang selalu menyisihkan sebagian hasil panen padinya untuk acara haul beliau atau Wali Awang setiap tahun tanggal 3 Safar dengan tulus ikhlas. Sangat ajaib, setiap tahun hasil sawah ladangnya selalu berlimpah dan tak ada yang rusak sedikit pun. Padahal sawah yang bertetangga dan berdekatan dengannya banyak gagal panen dan mengalami kerusakan serta sedikit memperoleh hasil dan mengalami kerugian. Wali Awang wafat pada tanggal 3 Safar 1429 Hijriah atau 10 Februari 2008 Masehi, setelah sempat dirawat di Rumah Sakit Sari Mulia selama 5 hari pada tanggal 5 Februari 2008, dan 4 hari kemudian beliau berpulang ke rahmatullah.